Krista Dinchanna October ni somni pali Pathiân thu kan oi tur ani nima sela peterale tirkau te chuan mishing thu a in Pathiân thu kan zom zok tur ani ti in an changa tirkau te bunga chang somni pakwa sakho in hnial na tamzo ka chuan boina lo chhuana bul chu mani inda chung nundu na wang ani tlang pui engthila nge poimo na nei vak lo thil an manin an ngai poimo wang lek te ani zoka ma se juda pui thiam te le rorel tu ten mihlo anga an ngai Pathian thu a zirtir na thar le mak an ti lo thlen chung chang chu I han chui zui te ang u tharau thiang lim tu pe kha kalula temple adingin heng nun na thu zong zong hi mi pui te hne na va soi ro u ti khatir ko ten an zom mai ani khang pui thiam te le rorel tu te khan an ma ni ril ro ang chia khan tingam se chuan helai thu hi adanglam nge yang Pathian van tir kau khan thil thleng kha avil zui reng awangin a chia hlo te chunga tharum man ani chuan a hming ti ro puin a om zokang an hne na an ron hruai chuan rorel tu te ma a an din tira pui thiam lel ber chuan an hne na he minga thu soi to lo turin thu kan pe chu ani lom ni ati a chuta petarele tir kau dang te chuan an changa mishing thu a in Pathian thu kan zom zok turani heng thu she tu te hi kan ni e ama thu zom tu te hne na Pathianin ape tharau thiang limpo chu ani boka ti in chu an hriatin an thin lung akhia ti hlum dan tur ngai to in anin berona chuta tak chuan tharau thiang lim chu farisai dan hriat na kunga mithiam chung chuang gamali ela chunga alo thoka ani chumi zong zong te zakai ani athuron chu heng mi te hi tok sula omai mai ro se heng an thil ti tumle thil ti hi mishing ti chwa mai ani chuan abora lang ma se Pathian atanga chuak ani ero chuan an mani in ti boral theilawang Pathian do in lo ni hlo da ange ti ani athuron chu an pomta a damlo te ti daman ni a tan ina Pathian chia hlo tang te po mak taka chan chhuwa an ni ta chung in setanan an ril ru te athunun sak ne em awangin pui thiam te le ro rel tu te chuan an huat na le ngai theilo na chu anin thuplei theilo ani ber mai tir ko te chu an ko le chuan an vua a I swam hinga thu soi to mi alo turin thu an pe a ti chuan an chhuat tir ta ani ro rel na mun an chhuat san nu chuan chu hming awanga mual phona tua tla ka ruat ani awangin an lom em a ni tin tempula le in tina Iswa chu Krista ani ti zirtir le thushil an bang chuang lo